Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpaw lo le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ. Maˇ g'a kaˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ nyi awˬ haˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ leh nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ ve htaꞈ te hpanˍ ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh g'a henˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha g'aw sheˍ leh gaˬ la sheˍ. G'a k'oˆ tuˬ ve ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. G'aw gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, g'aw gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, kaˉ naˉ 8 maˬ te leh awˬ hk'aw lo 10 hk'a geh g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ. Awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ceuˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. A shu awˬ to htaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ g'a ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ haˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ la g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, iˉ shiˍ chi htaꞈ nawˬ caˇ ve teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ k'ai leh, co ha hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ te ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ leh awˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ suh ve teˇ ceuˬ leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ, Liꞈ hpu ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ lonˉ, awˬ hk'aˇ lonˉ hteˇ yehˬ ve yoˬ. A shu awˬ to htaꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ htaˇ g'a shiˍ aˉ cawˇ ve, g'a yonˍ aˉ cawˇ ve, g'a hkanˍ yuˬ aˉ cawˇ ve chi awˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te g'a shiˍ yuˬ g'a shiˍ leh awˬ hk'aw g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, yonˍ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a yonˍ cawˇ ve chi awˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ ca yuˬ baˬ la leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yonˍ la cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi, oˇ ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'aw lo g'a yonˍ cawˇ ve yoˬ. A shu awˬ to venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ peuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ, kaˇ naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve teˇ nyi, a shu awˬ to lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve teˇ nyi, chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ chi ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ceˇ. Awˬ piˍ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve awˬ suhˉ awˬ yanˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ baˆ teˇ hpaˍ hpfuhˇ veu taˆ veu laˇ leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ te a ve venˇbaˆ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ vuiˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha venˇbaˆ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo vuiˇ jaˇ kuiˬ lo yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ. Nyiˉ ehˍ ve hpa hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hpuˉ ehˍ vaˇ mui hk'a shuˍ shuˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve, g'a hkanˍ chehˇ a ve, nyiˉ tiˍ yaˍ tiˍ chehˇ a ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ chehˇ a ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve G'uiˬsha. Chi ve awˬ piˍ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ. Mehˉ k'ai peuˬ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Nyi ma co ha awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma teˇ k'o nyi a k'o, chaw awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha gu te laˇ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve co ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Co ha awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve, nyi ma co ha awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ la ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ve agape k'oˆ ve nyi ma haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo agape ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ la ve chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, mvuhˇ naw ma ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve, chi ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ la tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi awˬ, ngaˬ hui te leh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui puiˉ ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui yonˍ hehnˇ leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh ngaˬ hui hpu taˇ keu leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Hpu taˇ keu ve G'uiˬsha kanˉ te ve bon yehˬ k'ai ve chi teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ chi ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a te cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve te leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to tu te ve kanˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Yonˍ ve chaw nyi ma co ha leh dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo keuˆ tawˆ la ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, dawˇ nyi leh yonˍ cawˇ law, venˇbaˆ yaˇ yonˍ law, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ cawˇ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu ha lehˬ bon hkawˇ hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh leh awˬ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve a miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ le. K'awˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ taˉ laˇ peuˬ. A yiˉ g'uiˬ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo geh tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ leh moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve chi yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve le. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi naˍ baꞈ teˇ, a shu awˬ to htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ, venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, yonˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo g'a tzuhˆ k'ai leh, G'uiˬsha geh lo g'a hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a tzuhˆ k'ai ve yoˬ le. Chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ kaꞈ, kanˉ chi hk'e ceh maˇ lawꞈ sheˍ, chaw kaꞈ ceh maˇ hpehˇ tehˆ sheˍ, chaw kaꞈ ceh maˇ lawꞈ sheˍ, chaw kaꞈ ceh maˇ mui chehˇ a leh zuhꞈ chehˇ a maˇ hpehꞈ sheˍ. Teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo g'a tzuhˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a yuˬ tawˆ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve awˬ lawn aꞈ pa taw G'uiˬsha geh maˇ tzuhˆ k'ai g'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ pawˆ, oˇ ngaˬ naˬ ve aꞈ pa taw bon lawˬ maˇ g'a, ngaˬ kanˉ pehꞈ jaˇ leh bon lawˬ maˇ g'a. Ngaˬ cawꞈ naˬ leh ngaˬ kanˉ te jaˇ leh, g'aˇ nuˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ maˇ g'a. Maˇ heˆ k'o ngaˬ kanˉ kiˬ jaˇ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ teˇ naꞈ k'ai cawˇ leh, oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ g'awˬ hk'aˆ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo nyi ma co ha awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, tzuhˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo tzuhˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve teˇ maˬ chi hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ cawˬ la leh shu awˬ pon kaꞈ hiˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'euˆ k'awꞈ paw piˇ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve k'o yonˍ ve k'awꞈ maˇ la tuˬ chi awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ, g'a hkanˍ caˇ tuˬ chi teˇ nyi le teꞈ chiˉ g'awˬ ve, g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tzuhˆ k'ai chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le teˇ nyi le, G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh tzuhˆ k'ai chehˇ-aw laˇ. maˇ heˆ leh bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ-oˬ laˇ. Na yuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ tuˬ ve chi awˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ-a le. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a henˇ yuˬ leh, g'a dawˇ nyi leh, g'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ, g'a dawˇ nyi leh, g'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ ce. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aw chehˇ leh awˬ hk'aw lo maˇ henˇ yuˬ chehˇ leh, maˇ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, paˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Peˬ ve paˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, na-e jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu 66 dawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu dawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 27 dawˇ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 39 dawˇ. Liꞈ hpu chi ve 66 dawˇ htaꞈ maˇ g'aw peuˬ peuˬ-eˬ te leh, chaw teˇ co-e awˬ hk'aw lo mawˇ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu 66 dawˇ htaꞈ maˇ g'aw peuˬ-a leh maˇ g'a henˇ jaw-a leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ sho paˍ sho shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ ve hkui sheh g'uˇ suhˍ lo kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ a yeꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve yoˬ ce. Chi ve teˇ maˬ bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sho teˇ maˬ chaw Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ chaw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi leh nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ dawˇ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ mehˆ cuˉ tiˍ-a leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma gawˬ lehˬ te leh ngaˬ hui k'awꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw g'a yehˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ shaˍ vaꞈ awˬ hk'aw lo D.L. Moody k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh 8 naˍ riˍ awˬ yanˇ piˇ leh 8 naˍ riˍ G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ ce. Teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ. Hk'e k'o, Martin Luther k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ iˉ kaˆ tuˬ ve hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ la piˇ ve, caˍ bvuhˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ tawˆ la iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ htaꞈ taˍ kawˍ paˍ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Martin Luther k'oˆ ve. Hk'e k'o, yawˇ chi awˬ kanˉ maˇ jaˇ, yawˇ htaꞈ shu, yawˇ caˍ bvuhˉ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la ve pa taw yawˇ htaꞈ shu g'aꞈ hpeh leh yawˇ htaꞈ shu g'aꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ tawˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Martin Luther yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw yawˇ ve kanˉ k'o chaw ca te maˇ peuˬ taˉ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw teˇ nyi, teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo 3 naˍ riˍ ce G'uiˬsha geh chehˇ g'a ve ce. Yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh lo 3 naˍ riˍ ce chehˇ leh awˬ yanˇ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Martin Luther hk'e ceh ceh mawˬ leh ngaˬ kanˉ maˇ pehˍ taˍ. Nawˬ heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ, ngaˬ heh ngeuˇ muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ, hk'a shuˍ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ te kaꞈ, Martin Luther hk'e ceh ceh awˬ kanˉ maˇ pehˍ taˍ. Hk'e kaꞈ yawˇ hui teˇ nyi ve 3 naˍ riˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve puiˉ g'a, hkehˍ hpeˇ te ve kaꞈ chi g'a, pawehˇ te ve kaꞈ chi g'a, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ chi g'a, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ chi g'a. Bon maˍ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cheuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cheuˬ ve awˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a mvuh ve teˇ maˬ cawˬ, bon lawˬ caˍ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ ve. Bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ. Bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ ve k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ puiˉ aˬ hpu taˇ keu ve kaꞈ puiˉ aˬ, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ e ve hkehˍ hpiˇ te ve kaꞈ puiˉ aˬ, caˬ suhˉ caˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve kaꞈ puiˉ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ puiˉ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ, bon lawˬ ve. Bon lawˬ ve chaw teˇ hkeh ceh tiˉ lawˬ k'o hpehˇ ve, ngaˇ miˬ nyi kaꞈ bon maˇ lawˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 10 miˬ nyi kaꞈ bon maˇ lawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, shu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve chaw chi maw maw G'uiˬsha geh chehˇ leh bon lawˬ ve, chi ve awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha geh chehˇ leh bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ moˍ lonˉ bon lawˬ ve teˇ k'awꞈ yawˇ cawˇ leh ceh g'a te ve naˉ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve hkawꞈ ceuˬ ve chi awˬ le. G'uiˬsha geh nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maweh yuˬ le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo 10 miˬ nyi nawˬ bon lawˬ jaw ve chaw laꞈ sheh tcuh nehˬ, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ jaw laˇ nawˬ, teˇ naˍ riˍ G'uiˬsha hkeh bon lawˬ jaw laˇ. Mehˆ maˇ hpaw hpaw e tehꞈ teˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ cuˉ tiꞈ a leh G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ k'ai leh bon lawˬ jaw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mehˆ hpaw ve mehˆ cuˉ ve chi awˬ lonˉ maˇ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ maw chaweh awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh maw chaweh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'euˆ paw laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a tuˬ, hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo ve chi awˬ awˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ a ce. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a g'awˆ tiˍ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'awˆ tiˍ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw, suh uˉ tcuhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uˉ peunˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mui a leh uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw aˬ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, kanˉ te ve htaꞈ pa taw laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh uˉ tcuhˍ chi ngaˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, suh uˉ tcuhˍ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te ve aꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon maˍ tuˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, bon g'a maˍ ve yoˬ. Bon g'a maˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve chaw k'o, hpu taˇ shiˉ taˇ g'a keu ve yoˬ. Shu htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ pehˬ piˇ chaw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ pehˬ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw g'a te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ yawˇ maˇ shiˍ k'o, k'awꞈ g'euꞈ caˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te te g'a-o. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, maˇ chaweh shiˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ ce. A cehˇ ceh tiˉ shiˍ k'o, a cehˇ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpu taˇ nawˬ htaꞈ shaꞈ laˇ ve yoˬ. Hpu taˇ chi awˬ a cehˇ ceh tiˉ yoˬ ngaˬ hui taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpu la maˇ la tuˬ ve htaꞈ chiˇ ma ma yehˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve, hpu taˇ chi maˇ heˆ keu a leh chuˇ hu te hpehꞈ a k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ hk'e te yuˬ a ve heˆ-oˬ. Chi maˇ heˆ ceh tiˉ keu a leh chiˇ ma ma pehꞈ laˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a cehˇ ceh tiˉ shiˍ k'o, a cehˇ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve ce, maˇ chaweh shiˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tanˇ ve loˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, iˉ jaˇ-oˬ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve leh G'uiˬsha kanˉ te ve leh, mawꞈ k'aw te leh G'uiˬsha kanˉ te ve, chi nyiˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a yuˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh hpehꞈ la g'a ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ laˬ taˍ laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve hk'e le, nawˬ k'awꞈ yehˇ leh nawˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve hk'e le, chi teˇ pawˆ cawˬ laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te k'o maˇ g'a-o ve yoˬ. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ceh shaw k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ haˍ g'awˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ a shiˆ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve tiˉ k'o g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ maˇ g'a ve yaꞈ k'oˆ gaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ-e kaꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi a. Shu laꞈ shawˍ g'a leh nawˬ maˇ g'a leh co co taiˍ taiˍ hk'e te chehˇ k'ai leh, hk'awꞈ nawˉ nyi pawˆ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, oˇ ve teˇ maˬ chaw dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ve. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi a, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ maˬ chi a, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, we have to be fellowship with other Christians. We have to fellowship other Christians. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ ve yoˬ. Phone awˬ hk'aw lo shu tcuh te leh awˬ hk'aw tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, chi ve kaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. WeChat awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw lo tawˇ yaw keu a leh maˇ heˆ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ keu a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, bon maˍ ve, bon lawˬ tuˬ cawˬ k'o, bon lawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh hk'aw teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, Christmas pawehˇ te kuiˬ awˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, bon pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, chi ve kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ a leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ 120 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpoˆ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ awˬ chawˇ te leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ a. Yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ a. Shu geh teˇ geh k'ai leh bon yehˬ hk'aw kaꞈ k'ai leh bon lawˬ tuˬ loˍ a. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ loˍ a. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehˍ gaˇ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chaw, naˍ baꞈ teˇ a shu awˬ to htaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ g'a yonˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ daꞈ hteˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha geh lo g'a tcuhˆ k'ai ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ g'a na yuˬ leh g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ vawˆ tiˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a te daꞈ cawˇ ve yoˬ. Agape tehꞈ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maw cawˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ cawˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ sheˍ. Bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ hkawꞈ ceˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ k'ai piˇ leh g'a kaˇ k'ai chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ ceˬ chi ve hkawꞈ ceˬ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ga laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. A menˬ.